Maksud saya kan bilangin sama Pak RT, sepeda ditinggal. Minumnya Senin, maboknya Kemis. Rasa banget lo. Biar. Itu. 1, 2, 3, 4, 5. Ini. Mana? Di bawah stempel, Pak. Hah? Di bawah stempel, Man. Bedanya mana? Iya, di bawah stempel ke bengkel. Yang nambel yang mana siapa sih dandanin sih? Ya nggak tahu di bengkel siapa yang dandanin. Yang bawa ke sono. Si Tompel. Mali. Tompel, Mali. Tompel? Iya, Tompel. Kalau udah suruh nyuruh lagi. Mali, Mali. Mali nggak tahu dia di mana. Ya sebenarnya sepeda di mana itu tahu masih. Sepeda cuma rusak begitu doang, pakai lama banget. Ya nggak tahu Pak, barangkali di bengkel lagi sibuk. Tompel juga belum pulang sampai gini hari. Apa yang digebuk? Sibuk, digebuk. Lagi ditunggang, rusaknya lagi ditunggang Mas Titin. Iya, yang bengkel sibuk, barangkali banyak kerjaan itu belum kepegang. Lo kan terus Titin anak lurah, lo kan berani gebuk orang sepeda Titin. Nah, sampai gebuk. Anak lurah digebuk. Sepeda dibawa sama si Mamat ke bengkel. Ke bengkel mana sih? Bengkel si Mamat barangkali emang. Lah kan itu si Mamat deket. Iya kan lagi bengkel emang di sono. Tapi jauh-jauh amat si Mamat aja bengkelnya. Lah iya masih Mamat emang juga dia serbaguna. Dia semuanya bisa. Susah bener. Gimana? Nih itu. Tompel. Mana itu? Nggak apa-apa itu. Gimana sih mengenai soal sepeda orang? Sepeda ditinggal Pak RT. Dah lu bener-bener lah. Sepeda pelurah pakai dijual. Wah, celaka lu nih kalau pelurah tahu lu. Ditinggal Pak RT. Dijual berapa tebus? Ditinggal. Sepeda itu belum selesai ditinggal. Kalau sepeda gua nggak apa-apa. Ada apa Pak? Ribut amat sih. Kenapa sih dengar? Sepeda pelurah. Tuh, sepeda Titin dijual. Lu asik. Hah? Jadi lu beli lo. Beli lo. Mali. Asik apa? Lu punya duit lo, minta lo gua. Hah? Bikin malu gua. Bikin malu gua. Berapa harga sepeda? Udah orang budak lu. Bagaimana budak pada dia ngomong? Lu pakai otak sedikit. Berapa harganya beli sepeda orang? Bikin malu ini. Pak. Salah dengar lagi lo. Kamu salah dengar. Belum berapa lama jadi ansip, udah belajar nakal. Mengenai soal itu bukannya dijual. Berapa kena? Bukan dijual. Bing, Malu lu. Lah RT macem-macem aja. Begini Pak RT. Pak RT kok denger sih? Udah, sekarang gini, lu tebus, lu tebus, lu tebus. Lu lagi lu. Nah, ya kan kalau kena ini, waduh, lu jomplang lu kerja lu. Lawak kecil ini kecil. Maksud saya, sepeda belum kelar, ditinggal, dijual. Dah, apa teh? Nanti lu ngusain banget. Nanti. Mendingan pulangin sepedanya. Berapa duit lu jualnya? Berapa duit, Nur? Bukannya dijual. Sepeda itu belum selesai ditinggal. Lah tadi kata Pak RT dijual. Dia orang salah denger. Jadi sepeda itu di mana adanya? Di si Mamat. Bengkel. Di bengkel belum kelar. Gua tinggal kupingnya aja noh. Itu ya. Jual. Kenapa? Ini Pak RT biasa dah. Ini Muhammad Ali naik ke ring lagi. Ini habis latihan tinju lah. Jadi kesel Pak saya Pak. Ya kesel-kesel tapi ini mau diadu di mana? Ini bikin malu nih. Titin pada jual. Siapa? Tompel. Disuruh tambah bukan dijual. Maksud saya kan bilangin sama Pak RT, sepeda ditinggal. Minumnya Senin, maboknya Kemis. Berasa banget lo. Biar. Itu. 1, 2, 3, 4, 5. Ini kan RT udah gila. Jatuh, Pak. Jatuh, masa petinju jatuh di bangku. Ada kelakuannya dah. Ada yang jahil kali. Jahil dari mana? Siapa yang jahil? Ini bangkunya berjalan. Supaya saya jatuh. Ini disuruh tambal sepeda, masa pakai kudu lama. Ya, Tahu tuh sampai belum kelar, Pak Lurah. Memang banyak apa bocornya? Ya, ada 4. 4 lubang. 4 lubang. Yang bocor. 4 lubang lama. Ya, mendingan kalau kata saya sih ganti baru aja bannya. Nah, sekarang begini. Jangan pakai ganti baru. Bodong. Hah? Sama Tompel pergi. Sama Mali? Nah, barangkali kalau ditungguin sama 2 Hasim kali cepat kali. Itu tinggal bagaimana dah, atau dengan bapak, bagaimana, Li? Berteh. Ternyata udah mulai ngepel lagi tuh, Pak. Ini bawanya jangan kemari. Udahnya budak gila lu. Kalau gitu saya yang berangkat bertiga, Pak. Ya, berdua aja. Apa? Berat amat. Kagak bisa pegang. Lah itu buku mau didoser. Jadi Pak RT sedikit lagi mau diadu, dia mau latihan dulu. Oh, dia latihan tinju, Pak? Latihan tinju, nah latihannya sama Mali. Mali, lu kalau salah. Lagi nggak denger aja sih, orang apa-apa dijual. Ya maaf dah, soalnya gua nafsu katanya sepeda si Titin lu jual. Ini Jadi sih. ikut mana? Saya berangkat sama Mali ke bengkel. Udah aja dong. Mau bodong aja berangkat sama Mali. Lah apa dia yang diomong maksud saya? Emang Pak Lurah ngejurnya begitu. Ambil. Bener-bener di sana nggak sibuk orangnya. Enggak, orang semangat betulin sepeda atu-atunya. Jangan dibawa kemana lagi, langsung bawa anterin ke Titin, Titin mau sekolah. Itu baik ongkosnya Ya, itu, Pak. gimana? Iya, benar. Udah dikasih. Biayanya udah dibayar. Udah. Tinggal ngambil. Tinggal ngambil. Udah dibayar belum? Udah, Pak RT. Udah cepetan berangkat. Ya, Pak. Nih. Tuh. Kagak muat kantongnya. Lah kagak muat, itu mah kantong mah kudu kaleng. Tuh. Ya. Udah dibayar. Kalau sama duit cokoh ya. Udah, jangan keribut pada duitnya. Ya. Jangan terus pada ribut. Iya benar, jangan. Nggak nyari duit. Udah. Iya, udah. Iya, Pak. Eh, cepetan. Ayo jalan, gua dulu liatin keprek lu. Kalau bukan si Titin enak Pak Lurah, mamaknya kerjain nih. Saking aja kece si Titin. Tapi Titin boleh juga, Titin. Cuman si itu aja tuh yang ansipnya rewel. Wah, suruh kerjain. Nggak bilangin ntar sore. Apaan? Ngerjain buru-buru. Bang Mali. Jangan tawa sama gua deh lu. Kenapa, Bang? Gua mau nanya nih. Mau nanya kemarin gua nih. Nanya? Ini sepeda si Titin lu mau kerjain apa kagak? Coba jawab. Ini lagi dikerjain, Bang. Iya, sekarang mah. Lihat nggak lagi dikerjain? Iya, gua juga lihat. Mali, pelan-pelan. Bilanginnya pelan-pelan, mau dikerjain kan sepeda. Tuman, Mbak. Tuman. Anak begini dikasih hati tuman. Kok dia ngotot begitu jadi panik dia, Mali. Coba. Coba, kerjain, Tong. Pelan-pelan. Lu asal tahu aja. Ini sepeda anak Pak Lurah. Hah? Iya. Si Titin, lu tahu kan? Kenal Titin yang cakep. Udah 4 kali nangis sepedanya masuk sekolah apa nggak jadi. Ini gara-gara lu. Gua kepret. Mali. Anak orang lu mau matiin, Mali. Nambah kagak ada duit, orang nanti dia pingsan. Bapak pronya kemana sih, Pak? Lah, kok kemana aja yang bener? Ini lagi dikerjain ini. Kan Anak- perjanjian ntar sore. Udah berapa sore? Udah berapa sore? Ya baru sekali sore. Ini mau dikerjainnya nih. Hah? Kalau mau, nanti udah. Lu mau gua ansip. Malah gimana ya? Ya bagaimana urusan? Udah tahu. Lu juga sih lu. Gimana urusannya kalau begini?